Kichayruychis Bibliaykista. Atiqkunaqa, Deuteronomio 7:25. Ustedes quemarán las imágenes de sus dioses y no codiciarán el oro ni la plata que se les recubre. Chhaynatan hermanokunaqa niwanchis, ay, catolicokunaqa idolonkuta chaypi yupaychayshanku nispa. Hinaspa noqanchista niwanchis, kanapusunchis chaykunata nispa. Cusco llaqtallapitaqchu chhaynata nukuwankupas imaynachá, pero noqaykutaq niwanku, urqu patakunaman seqarunku, hinaspa cruzkunata, cruz kasharan riki urqu patapi, paykunaqa kanayta qallarpunku, wayk'urakapuyta munanku kay cruzwan. Hinaspa ninku, iminan kaypi Deuteronomio niwashanchis anchinata. Ima nishan? A ver, hermanita. Ustedes quemarán las imágenes. Quemarán, quemarán Imágenes. imagenkunata. Kanaychis. Kanaychis, ruphachiychis nispa nishan kaypiqa, pero wayqeypanay no se dan el detalle, el detalle kaypi kashan qhawariychis. Kanarapuychis nishan imágenes, pero mana chaychamanta leyinkuchu. Quemarán las imágenes, pero qhipachaman paykuna haykurunkuchu. Manan. Qhawariya, chaychallata kunan leyimunki hermanokunaq nisqachallanta. Ustedes quemarán las imágenes de sus dioses. Ah, qhawariya, kaypi kashan qankunaq Diosniykichisqa, huk cruz, huk imagen, Virgen María, chaykunata quemapusunchis, manan chayqa servinchu imapaqpas, manan milagrota ruwanchu nispa niwanchis noqanchista. Pero chaychallata, pero wayqeypanay qhipachanta mana leyinkuchu, qhawaris imachacha faltashan. A ver, kunanqa llapachanta leyimunki. Ustedes quemarán las imágenes de sus dioses. Imachata? De sus dioses. De sus dioses. A ver, llapachakis dices, de sus dioses. Pero wayqeypanay tapukusunchis. Ahora nos preguntamos como católicos, noqanchis ninkichu kay imagenta Dios nispa? Mana. Kayta ninkichu Dios nispa? Mana. San Juan Bautistaqa Dioschu. Entonces wayqey nishami kaypiqa imágenes de sus dioses. Bibliamanta aswan leeramusunchis. A ver, huktawan. Ustedes quemarán las imágenes de sus dioses. Ah, anchitama quemanaqa kasqa imágenes de sus dioses. Pero wayqeypanay mana entiendechawanchisraqchu. Imanaqtintaq entonces imágenes de sus dioses, dioses nishanri nispa. Wayqeypanay wakinkunaqa manaraq entiendechanchischu. Pero entenderusunchis dioses imatan significan, imatan significan Dios. Chaymanta definirusunchis maymantan hamun kay idolatría nispa. Idolatrakuna qankunaqa kankis nispa niwanchis noqanchista. Riki manachu? Idolatrakuna qankunaqa, porque qankunaqa qonqorikunkismi, qankunaqa velatan hap'ichinkichis imagenman, qankunaqa much'ankichismi nispa, yesu much'akuna nispa niwanchis. Riki noqatapas niwanku yesu much'akuna nispa. Wayqeypanay, wayqeypanay, entendesunchis. Imanaqtinmi Biblia nishan imágenes de sus dioses. Hinan católicoqa mana ninchischu Dios nispa kay imagenkunatachu. Ashwanpas ninchis imágenes de los santos, imagen del Señor Jesucristo, imagen de la Virgen María, aqnata ninchis. Mana ninchischu dioses. Sichus noqanchis nisuman Dios me kay kashan, anchayqa noqanchis idolatraman tukupunchis. Imarayku? Porque idolatraqa significa, ídolo significa falso Dios. Latría significa adoración, adoración a Dios. Ídola, ídolo juntarapunki. Idolatría, idólatra, nishan adoración a falso Dios. Imataq chay falso Dios ri? Wayqeypanay mana qan yachankichu kunan haykurusunchis mayqansi chay kasqa falso Dios chay tiempopi. Manan kay textoqa Deuteronomio Éxodo versículo 20, versículo 4, chaykunapas escribikamuran kunan tiempopichu. Manan Virgen Mariapas chaypiqa kasharanraqchu, manan santokunapas kasharanraqchu, ashwanpas escribikamuran ñawpa testamento. Chaykunawan hermanokunaqa noqanchista engañawayta munawanchis. Niwanchis ama imagenkunata ruwaychu nispa. Pero wayqeypanay kunan maskhanki Josué 24, 2. Josué 24, 2. Anchaypi niwasunchis iminas paykuna wayqikuna panaykuna servisqaku maymansi, maymansi servisqaku chay tiempo runakuna. Icha igualchu wayqeypanay kunan tiyashanchis 2024pi y paykuna tiyaranku haqay tiempopi igualchu karan. Manan, hay variación de tiempos. Huk nirayta creeranku, kunanqa huk nirayta creenchis. Aqna karanku, imatacha chay tiempopi ruwasharanku. Josué dijo entonces a todo el pueblo: Esto es lo que Yahvé, el Dios de Israel, les manda decir. Sus padres vivían más allá del río y servían. Ah, sus padres vivían más allá del río. Wawqiy panay, Abraham mantan kaypi rimashan. Abraham pitaq nuqanchispaqri. Nuestro padre en la fe. Papanchis, taytanchis, iñiyninchispi. Pay mantan rimashan. Payqa manan wawqiy panay Diospaq akllakusqan llaqtaraqchu karan. Chayraq pay wajakusharan chayqa antesqa maypitaq tiyasqa karan. Al frente del río. Huk larupi tiyasqa karan. Pero wawqiy panay, imatachá servisqa qhawarichiy tiempo runakuna. Qhawarichiyá. A ver, imatacha servisqa. A ver, hermanita, concentrakunki. Imatan servisqa? Y servían a otros dioses. A ver, servían A otros dioses. A otros dioses. Wawqiy panay, imachataq chay Dios chari kashanpas tapukushankiñapascha wakinkunaqa entendeqkunaqa, pero mana entendeqkunaqa mana tapukunkuraqchu. Imachataq nishan chay dioses nispa? Chaypaq mashkayrusunchis. A ver, wawqiy panay, kunanqa Éxodo 32, 4. Ya, Éxodo 32, 4. Kay Abraham papanchis riki machuraq kashaspa paykuna servisqaku karan huk dioskunata, mana kay hanaq pacha kamaqtachu, kay pacha kamaqtachu, ashwanpas huk diosta. Pero imaynataq chay diosninkuna karanpasra? Anchitata kunan riqsirusunchis. Riqsiyta munankichu mandaqchu? Haqay tiempopi mana wawqiy panay kaypiqa rimashan kunan tiempo imaginninchikunamantachu. Yanqan llullakunku kay falso pastorkuna, falso iglesiankuta hatarachinku. Nuqan Diosmi niruwan umaypi, Diosmi musqhuyniypi niruwan iglesiata fundaruy nispa, iglesia pentecostal, iglesia ima haqaynata fundaruy nispa niwan, kunanmi allinta bautizamusayki mayupiraq nispa. Paykunaqa engañaqkunan kashanku. Chaymi nuqanchista chanqananchista munanku, kanananchista munanku imaginninchista, pero nuqanchis mana dejakusunmanchu. Católico runakuna yachasunchis, preparakusunchis. Chaypaq kunan riqsunchis kay imagen de dioses nishan anchi dioses. Wawqiy panay, diferenciasunchis dioses con D minúscula. Sichus qan riki escribinki D minúscula riki Diosta, anchiqa huk Diosmanta rimashanki. Wakinkunapas niwanku nuqataqa, "Hermanito, Dios te bendiga", nispa escribiamanku huk D minúsculachawan. Hinaspa ima Diostaq bendeciwanantapas munanku bastaq nispa asikullani. Hinaspa wawqiy panay, catolicokunaqa escribinanchis D mayúscula, ancha más grande, hatun, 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 hatun D, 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 ancha D llatañapas enviarusunman, ¿no es cierto? Mandaqchu, respetuan porque es grande, porque ha creado el cielo y la tierra, porque ha creado a nosotros, nos ha dado salud, estamos aquí con vida. Kawsayñiyuq kashanchis, anchi Diostan riqsisunchis. Pero kunanqa rimashanchis mayqan Diosmanta? A ver, Dios chakunamanta. Haqay tiempo Dioskunamanta, Abrahampaq Diosninkuna kasqa anchimanta. Rik anchi tiempopi imaynatachá Diosta ruwakusqaku karan, anchata qhawarisunchis. A ver, Éxodo capítulo 32, 4. Él los recibió y fabricó un ternero de metal batido. Ah, ankipiqa wawqiy panay ternerochatas fabricarus karan, pero amaraq ñawpayrusunaqchu. Kaypiqa mana kasharanchu Moisés. Moisés risqa karan chay riki mandamentokuna Sinai urquman riki anchiman risqa karan. Hinaspa demoraymushasqa Moisés, hinaspa llaqta nin, ama hina Aarón, Aaronta valekusqa karan runa, llaqta runa, anchina qankuna imina kashanchis riki llaqta runa, anchina Aarón, Aarón karan sacerdote riki, payta nisqa karan, a ver, maytacha Moisésqa ripukun, mana ma hamunchu, maypicha demorakamushama, huk Dioschata ruwapayku nispa nin, huk Dioschata ruwapayku nispa nishan. Hinaspa chay Diosta ruwapayku niqtinya Aaronqa apurayaq apamuychis aritikichista qayna, a ver, unuyarachisunchis, hinaspa ruwarapusaykichis huk Dioschata nispa nisqan. Él los recibió y fabricó un ternero de metal batido. Ah, payqa riki aritinkunata chashkirusqa riki hermanakunamanta. Hermanakunaqa aritinku karan chay tiempoqa. Kunallami riki aritinchisqa imachillamantaña riki mana llasanñapaschu, pero chay tiempoqa kasqa qurimantasha aritinku. Riki dos qurimanta karan, hinaspa batirachasqa karan, hinaspa fabricarusqa huk uña torilluchata. A ver, uña torilluchata. Entonces exclamaron: "Israel". Ah, ankipi qhawar ña fabricaron riki. A ver, wawqiy panay, Diosqa imatas falso Dios significa? Imanaqtintaq nuqanchis ninchis ídolo nispa? Huk cosata. Por ejemplo, kay imagen, o si no, a ver, kay cruz, Kanmanchu ídolo hayk'aqllapas manachu? Kanman ya, pero imanaqtin, kunan yachasunchis imanaqtinsi kanman kay ídolo chayta. Nuqanchispas cuidakunanchis ya. Hay veces católicokunapas idolatriamanpas pasaysunpas iri. Virgen María mamanchista ima nisunmanpas, a ver, imachatachá nisunman anchiwan kunan tukupun ídoloman chay imagen o nuqapas, por ejemplo, nuqa kashay qankuna niwankichisman imachatachá anchiwan ídolo tukupuyman qankunapaq. A ver, qhawariychis, anchi sigillanki. Israel. Israel, qhawariyan. Israel nispa nishan. Pero ña ruwarun rik huk turilchata rik, pero manaraq huk palabrata nishanraqchu. A ver. Israel, aquí están tus dioses. Israel, aquí están tus dioses. Mayqantataq referikusharan chaypi? Chay turilluchata, rik? Chay turilluchata nipushan, chaymi Diosniki nispa. Sichus nuqanchis wayqiypanay kayta nisunman Dios nispa, kay imagenchata otaq cruzta nisunman Dios, otaq anki imagenta nisunman Diosmi chayqa nispa nisunman chayqa, milagrota ruwapanqa nispa nisunman chayqa, ña idolatriamanña pasaypushanchis. Anchinay chay tiempo karan, anchinay chay Diosniyuq karanku anchi tiempo. Chaytaya Bibliaqa prohibishan, mana prohibishan kay Iglesia Católicamanta imagenninkunatachu. Wakin hermanoskunaqa chayta niwanchis, arí, imagenkunatan prohibishan nispa niwanchis. Pero wayqiypanay mana, ni Éxodo 20, a ver, Éxodo 20, versículo 4 pipas, 3, 4 chaypipas, manan. Nishanmi imagen estatuata ama ruwakuychu. Kay pachapi kaqta, hanaq pachapi kaqta, ukhu pachapi kaqta ama ruwakuychu nin rik, versículo 4 rik, pero wayqiypanay versículo 3 man qhipachaman rinki chayqa, manan chaypipas wayqiypanay nishanchu. Imagen nishanchu, dioses, otros dioses, huk dioskuna nispa. Ajá. Huk dioskunata ama ruwakunkichu nispa. Chay dioskunaq imagenninta prohibishan llapachanta, llapachanta. Nishanmi chay Éxodo 20, versículo 4 chaypiqa llapachanta puni. Sichus riki llapan imagenta prohibishanmi chayqa manaña ni fototawanpas urqukusunmanchu, mana ni qullqitapas hap'isunmanchu. Sichus llapachanta prohibishanmi chayqa manan llapan imagentachu prohibishan. Mayqantan prohibishan? Imágenes de otros dioses. Huk dioskunaq imagenninta. Sichus qan wayqiypanay ninki Virgen Mariata Dios san nispa anchaychaqa prohibisqa Señor kashan. Prohibishasunki chaytaqa. Mana nisunmanchu huk imagenta Diosmi nispa. Ari kunan tiempo catolicokunaqa wayqiypanay imagenkunaman k'askapakunchischu manataqchu. Wayqiypanay nuqan sayk'aqllapas qunquriykuranchikchu imagenpa ñawpaqinpantaqchu. Imataq chay falso catolicokunari qunquriykushanspunumariki hasta nuqapampas, yachachiqpampas, padrepampas manachu qunquriykusunman. Icha wayqiypanay huk hermanokuna hinachu piensanchis qunquriykuspaqa utaq much'ayaspaqa utaq velata hap'ispaqa adorashani nispachu. Manan adoraychu qunqurikuyqa. Icha wayqiypanay bolata hayt'ashaqtiyki pasaysunkiku hinaspa qunqurikuspa pampapi wikch'urayashanki. Hinaspa qan bolatachu adorashanki? Manan. Nitaqmi qan warmikita much'aspapas adorankichu warmikita icha adorashankichu? Manan. Wayqiypanay nuqanchisqa adorasqanchisqa manas rikukunchu, mana rikukunchu nispa nin riki evangelio Juan niswanchis, los adoradores adorarán en espíritu nispa niwanchis. Sichus nuqa qunqurirayshani imagenpa ñawpaqinpi, mana qan yachawaqchu ni aunque nuqata rikushawanki qunqurirasqataña kay imagenpa ñawpaqinpi chaypas mana rikunkichu nuqaq adorasqayta. Ashwanpas solamente Diosninchis qanwan yachan Dios adorasqanchis. Imataq adorayri entonces? Kuna yachunchis adorayta. Adorayqa nuqanchis riqsinchis Diosta hina. Sichus nuqa niyman riki huk imagenta Dios, chayqa ña adorashaniña. Sichus nuqa Santísimota nini, qaynunchik rikusharanchis riki hermanonchiskuna waqaysharanku Santísimo ñawpaqinpi, anchimi chaqa adoración. Santísimota nishankichis qankuna Dios nispa, rik? Anchiqa chiqay adoración. Aunque manaña qunqurikushankichis waqayunkichis, Señor pampachaway, Señor kaypin kashanki, creíkin Señor, anchimi adorayqa. Anchi umakipi, sunqukipi convencesqa kashanki, Dios kasqanta riqsishanki, anchimi adorayqa. ¿Entendechanchu manataqchu? ¿Qué es adorar? Reconocer como Dios, como tu creador, como tu Salvador. Salvaqnikita, kamaqnikita hina riqsinki chay Señorta, salvaqnikita. Qaynuychis nuqanchis adoraranchis Santísimota mandaqchu. Adoranchis. Yanqan kay hermano evangélico, hermano protestantekunaqa niwanchis nuqanchistaqa adorayshankichis imaginkunata nispa. Yanqan nuqanchisqa adoranchis Señorta, Santísimota presente kashan kay pachapi. Chaytan adoranchis qunqurikusparaq waqayusparaq mañayukunchis. Yanqan llullakuspa niwanchis, a ver pillapas huk iglesiamanta uyarimushancha. Renegaku wayqiy, ofendiku wayqiy, mana interesawanchu. Señormanmi nuqaykuqa agradayku. Mana qampaq gustuykitaraqchu mashkhamusaqku. Wayqiy panay nuqanchisqa catolicokunaqa adoranchis solamente a Dios. A Dios solamente adorarás, a Él solo servirás ninmi Bibliaqa. Manan mana umayuqchu kayku, mana nuqayku niykumanchu huk imaginta Dios nispa. Imina Antiguo Testamentopi kasharan aqnata. Ashwanpas nuqaykuqa adorayku kay Dios niyku kashan Señor Jesús presente en la Eucaristía. Eucaristiapi chay t'antapi chay hostiapi presente pay kashan. Paytan adoranchis, paytan mijunchis, paymi mijunamanaq tukuyun. Juan capítulo 6, versículo 51, chaypi niwanchis, nuqan hanaq pachamanta uraykamuq t'antaqa kani, sichus nuqaq aychayta yawarniyta mijuqqa, wiñay kawsayniyuqmi kanqa nispa nin. ¡Qué maravilloso! Munaycha, Señor mijunamanaq tukun. Chaytan nuqanchis adoranchis, chaytan qunquriykunchis. Manan importanchu, allin p'achaq hamurani, qhilcharukunqacha muquy, manan importanchu chayqa. Wayqiypanay t'aqsarunkiraqcha. Señorpaq arrodillakusunchis, Señorta adorasunchis. Eso es el centro de adoración. Yanqan llullakunku chay hermanokunaqa nuqanchista q'uturuwananchispaq niwanchis, hermanito católico, amaña imaginnikikunata cargayñachu, amaña imaginkunata qan ruwayñachu nispa. Nuqanchis altarchanchis kan riki wasinchispi manataqchu. Kanchu wasinchispi manataqchu. Siempre católico runaqa kananpuni altarchanchiskuna, imaginchanchiskuna. Por ejemplo, nuqa tapukiman, hermana, mayqan imagintaq cuartoykipi kashan? Huk altarchapi. Divino Niño Jesús. A ver, kay larupi tapurus, hermano, qan filmamushawanki, personaje ima imaginniki kashan? Sagrado Corazón de Jesús. De Jesús. Aqnarik. Entonces nuqanchis chaychamanpas agregaynanchis Biblianchista. Echa manachu, ancha riki imaginchanchis kashan, t'ikachata churashanchis, velachawan k'anchakunchis riki, anchapipas nuqanchis agregaynanchis Biblianchistapas, Diospaq simin kaqtin. Wayqiypanay imaginchisqa kashananpuni. Pero imapaqtaq t'ikatari nuqanchis churanchis? Imapaqtaq vela? Hermano, Ever, acompañanchis. Ya, imapaqmi nuqanchis velata churanchis? A ver. Ya, claro, primero es cariño. Segundo, porque Jesucristo es la luz de este mundo. Nuqanchispas luz kanallanchistaq k'anchay. Mana nuqanchis wayqiypanay chay k'anchayninchista wañuchinanchischu kashan. Bautismonchismanta pacha niwanchis padrinokunaman. Ama wañuchinkichu chay velachata, chay k'anchayta. Kan k'anchay kay mundopaq niwanchis. Chayrayku nuqanchis k'anchakunchis. K'anchaytaqa churanchis. Huk imaginpa ñawpaqinpipas o t'ikakunapas, t'ikapas imata representan? Vida. Mana nuqanchis servinchis huk wañuq Diostachu, ashwanpas kawsaq Diosta. Chaymi t'ikapas kawsayta. Chaymi mana nuqaman gustawanchu imaginkunaq ñawpaqinpi, santísimoq ñawpaqinpi flores artificiales. A mí yo detesto porque yo no quiero esas flores, yo personalmente. Aunque sea matrimonio t'akaymanku nisturawan, basurawan t'akamallankuman hina. Porque las flores simbolizan vida, porque vive. ¿Por qué llevas a los difuntos también las flores al cementerio? Imarayku apanki. Porque ese ser querido que se adelantó no se ha muerto, vive. ¿O no vive? Kawsachu manachu? Chitayat t'ikapas simbolizan wayqiypanay kawsasqanta. Entonces nuqanchis mana artificial apasunmanchu. Wakin tiendakunata kunanqa ya atakapushaneña acha cha mana ventakis kapunqañachu misturakuna vendeqkuna. Wayqiypanay chaykunaqa claro, wakinqa munanku mana malograkunanpaq nima artificialta, pero wayqiypanay nuqanchis kay t'ikatapuni maskhamunanchis hasta casarakuypaqpas. Qanqa maskhayusunchis Éxodo 25, 18. A ver, hermanita, hamunki. Maskhayruy, a ver, maskhayru, maskhayru. Ajá, 25, 18. Wayqiypanay, Señorqa mandanmi imaginkunata. Hermanokunaqa niwanchismi, maypitaq imaginta mandan, a ver Dios muestraway Bibliawan nispa niwanchis, icha manachu? Kunachallanpas nimashanchis haqaychakunamanta qhawamashanchis o haqaychamanta o internet chawpinta, imataq kay hermano creikun, católico, ¿dónde puede mostrar que se puede hacer imágenes? Nispa nimashanchis, maypitaq imaginta ruwakuman, Bibliapi, a ver qhawachuy, Biblia, Biblia, Biblia nispa niwanchis. Pero wayqiypa nay kunan mostrasunchis hermanokunaman, Señor Dios pone imaginta ruwakunanchista munan. Hinaspa astawanpas mana wayqiypa nay chiwan tranquilollachu Señorqa, ashwanpas chay imaginpaq chawpinta qhaliyachin runakunata. Qué maravilloso, por eso yo estoy en la iglesia católica. Sichus mana kaykunata tariyman chayqa, yaqapascha pastorña kashayman karan. Nishakispa qankunata, hermanos católicos, salid de la idolatría, vengan a mi iglesia, nishakismañacha karani. Bueno, pero wayqiypa nay kunan ñawinchamunqa hermananchis Rosemary, imaginta wayqiypa nay ruwachiwasunchis Señor puni, Dios puni. Wayqiypa nay mana Señorqa contradiskumanchu, huk larupitaq prohibinman, huk larupitaq ruwachinman. Chaymi nisharaykichis, manam Diosqa prohibinchu imaginkunatachu, ashwanpas imágenes de otros dioses. A ver, repitisunchis. Dios prohíbe imágenes de otros dioses. Dioses. No es, esos dioses son ídolos, falsos dioses. Manan Dios en sí, solamente son falso, falso. Mana Dios, kaj, yanqalla Dios, anchitan chay prohibishan. Manan huk kusata, huk orqota niwaqchu, Diosmi, chaymi salvarwanqa niwaqchu, manan. Solamente, ¿quién puede salvar? Dios, el creador del cielo, en quien nosotros creemos, payllan salvajqan. Entonces, kunan huk imagintaqa mandawasunchis, pero mana yanqallapaqchu mandawasunchis, ashwanpas qhaliyachiwananchispaq. Qhaliyachiwasunmanchu huk imagen manataqchu? Chay nuqas riki Señor de Huancaman, Señor de Qoyurtiman rinchis. Kaypiri kan Señor de Muruguay suna? Manachu? Ima imaginkuna kan más famoso kaypi? Pascua de Resurrección, chantaq. A ver, qhaliyachiwasunmanchu imagen manataqchu? A ver, wakinkunaqa dudamushanku, haqalarap dudamushanku. Mana imagen qhaliyachiwanmanchu. Claro. A ver, qhawayrusunchis Bibliata, ama llullakusunchischu hermanokunaqa, hermanokunaqa imataña chay qhawamushanku, a ver. Números 21:8. Anchipin chay rimashaykis riki hampiwasunmanchu manachu huk imagen anchi. 21:8. Hampiwasunmanchu manataqchu? Ya nisharakis rik kunan tapukuy kashan. Hampiwasunmanchu manachu? Anchita kunan, a ver, 21:8, 9, 8 9 kanqa. Y Yahvé le dijo a Moisés: hazte una serpiente ardiente y coloca en un poste. El que haya sido mordido al verla sanará. Riki chaypi ruwachasqa karan Señor pone kay imaginta mach'aqwaymanta. Imanaqtin ruwacharan? Porque más antes del versículo cuando qhawasuman chaypiya pikaypishasqa karan, o sea, chay mach'aqway q'alata runakunata wañuyachipishasqa karan. Wañuyapishasqa karan hinaspa mañaykunku amaña castigawayñaychu nispa mañakunku runakunaqa hinaspa Moisesta kamachishan ruwaruy huk imaginta broncemanta ruwaruy. Bronce imata, a ver, ima material? Qorinera rik, qorihina, qolqihina huk material kallantaq bronce rik. Anchita ruwaruy hinaspa chay qhawachunku nispa. Manan kaypi nishanchu nuqata qhawamachunku nispa. Chaymi nuqa niykichis wayqiypa nay manan Diosqa wayqiypa nay problema kanchu poderninta pay hukkunawanpas compartinanpaq. Hay veces nuqanchis hermano evangélicokunaqa imata ninku? Solo Dios, solo Dios, solo Dios. Confesakuypis imata ninku? Confesakunkunchikpas imapa imata nuqa confesakuyman huk padreman. Dios llaman no directo confesakun nispa rik. Sapachallanta Diosta llank'achinku, pero Diosqa manan sapachallanchu llank'an. Diosqa manan aqnachillachu. Manan qhawariya kaypipas ruwachishan imaginta. Mana paychu nishan qhawamachunku nuqata nispachu, sino imagen chay mach'aqwayta qhawachun nispa nishan. Qhawariya, a ver, uqchamanta repetiramuy chapa. Hazte una serpiente ardiente y colócala en un poste. El que haya sido mordido al verla sanará. Qhawariya, rikuruspa, o sea, al verla rikuspa, nispa nishan, rikuspa, qhawarispa. El que haya sido mordido al verla sanará. A ver, seguimos, hermana, seguimos. Moisés hizo una serpiente de bronce. Broncemanta ruwarusqa rik, serpienteta rik, pero serpienteta broncemanta imata hay karari. Imagen karan, foto. Imayna riki kaypi kashan imagen. Kaypi kashan Señorpaq crucificasqanku riki imagen. Riki manachu. Anchi, chayta ruwarusqa karan. Entonces, chay serpienteta imatacha ruwasqaku, a ver. Y la puso en un poste. Cuando alguien era mordido por una serpiente, miraba la serpiente de bronce y se A ver, imanasqaku? Serpiente de bronce imanasqaku? Qhawasqaku, miraban. Bala ñawraqcha qhawasqa. Claro, desesperación bechipi kasharanku porque nishutataq wañuychipshara runakuna chayri apandaraqari qhawarapusqaku karan. A ver, José mandaba. Cuando alguien era mordido por una serpiente, miraba la serpiente de bronce y se sanaba. Imatan ruwasqaku? Qhawariqtinku imatan ruwasqaku? A ver, José, y se sanaba. Y se sanaba. Qhalayasqakuchu manachu? Imagenta qhawarisqanku. Sanuyasqaku. Kunan, a ver, María mamanchispaq imagenninta nuqanchis qhawarisunman. Utaq Jesucristo cruzninta nuqanchis kay imagenta qhawarisunman. Wow, kunanqa mastaraqchari porque mana kayqas ni serpiente imagenllapaschu kashan mamanchispaq imagenninqa riki? Icha serpientewan igualchu kanman mamanchis? Mana, payqa más, Jesucristoqa más. Uy, mastaraqcha kunanqa thanirusunman manataqchu. Nuqa tapukullani. Nuqa tapukullani. Qhaliarunmanchu manataqchu? Claro, por eso nos acercamos a las imágenes. Wayqaypanay, pero chichu mana wayqaypanay niwashankiman, ñachakuna niwashankimanña. Entonces, imaginllamañachu achuysuq naspa manan. Ashwanpas pitaq imaginpa qhipantari ruwashanman milagrotari. Dios ponía. Chay ima qhawari kaypipas Dios pone mariki mandashan imagintaqa riki acaso paychakunallachu ruwarushanku mana riki? Mana. Ashwanpas Dios pone qhipapiqa kashan. Dios pone milagroqa ruwan por medio de imágenes. ¿Entendikuchu mandaqchu? Diosmi ruwan milagrota hampiwanchis imaginpaq rikch'aypaq chawpinta. Rik? Chayta papitunchikunaqa siempre yacharanku, hinaspa paykunaqa imaginman chayarunku chayqa makichankuwan tupayrunku aqnachata. Aqnachata tupayrunku. Tupayruspapas cruzchaykunkuraqta rik? Chaymantapas mana chayllachu much'ayrunku nispa. Nuqatapas chayta yachawaranku porque chaynan. Entonces chaymantapas manan wayqiypanay chayllaraqchu, manan qhaliyachillaraqchu imaginpaq chawpinta. Kunan Éxodo 25, 18 ta kunan leyersunchis, ashwanpas imatawancha ruwasqa. Wayqiypanay, ñachu tiempo tukurqapushaña? Ñas tiempo tukurqapushaña, qankuna leyimunkichis, pero chaypi nishan, manan wayqiypanay kay imaginkunaq chawpintaqa solamente qhaliyachilasqachu. Señormi rimasqa chay imaginkunaq chawpinta. Qankuna creenkichischu? Ñawinchankichis tariyakis kanqa Éxodo 25, 18, 22 tawan, 22 tawan, versículo 22 tawan. Entonces chaypin rimamunqa. Hinaspa wayqikuna panaykuna tukupunanchispaq templonchispipas ashka imaginchisqa manataqchu. Ashka, ashka riki imaymana templopi qhaqay templopi kashan lleno de imágenes. Imanaqtintaq imaginkuna kanman templopi? Chay kashan cita kashan Primera de Reyes capítulo 6, 23. Primera de Reyes capítulo 6, 23. Anchata leeramos. Wakin wayqinchikkunaqa niwasunmaya. Wayqiy, imanaqtintaq templo kichisri lleno de imágenes, lleno de idolatría nispa paykunaqa niwasunman. Wayqiypanay qankuna nishawaqchismi ankhinachakunallacha chay imagenchaq karan nispa ya. Chiquititos nomás uñichakunallacha karan. Hermanos cruzchan hinallacha karan imagenchakunaqa chay tiempoqa nispa niwashankismi karan. Qankuna imaginakunkichu hayk'a imina hatunsa uñaskaman karan chay imagen templopi anchi tiempo. Qayna riki prohibishan riki Bibliapi riki anchi tiempo haqay tiempopi imina imagenkuna karan templopi. Kunanpas wayqiypanay templokunaqa mana riki uñichillachu. Ashwanpas hatunkuna, mas hatunkuna, haqaynankuna riki manataqchu. Imanaqtinmi kay iglesianchispi kashan imagenkuna. En el santo de los santos puso dos querubines de madera de olivo silvestre de 5 metros de alto. Hayk'an kasqa? 5 metros de alto. Kaykamanchu pampamanta 5 metros. Hasta kushkankamasuna riki manataqchu. Wow, pero imata ruwasqa karan? Ima imagenkunata? Querubinkunata. Imataq querubinri? Huk ángel, ángel ya. Hinaspa, pero mana hukllatachu ishkita ángel ladoman churamusqa, kay ladoman churamusqa, pero maypi kasqa templopi. A ver, templopichu kasqa manachu? A ver, justawan leerame. En el santo de los santos puso dos querubines de madera. Ah, de madera había sido. Entonces, santo de los santos karan templo ya, templo ukhu karan. Chay ukhupi kasharan, hinaspa chay imagenkuna kasqa, pero 5 metros, wow. Huk hermano protestante haykuruman karan chay ukhuman chayqa kitaltaraqcha manchariykuman karan riki. Aphantaraq chinkayruman karan, otaq chay wañurapuman karan. Rik, entonces wayqiypanay Antiguo Testamentopipas kashan imagen ruwananchispaq. Y mana uñachallachu, ashwanpas hatun. Dios ninchis chay imagenpaq chawpinta thanichiwanchis, chay imagenpaq chawpinta rimamanchis. Nuqanchis chayta nuqanchis Iglesia Católica ruwashanchis. Entonces chayllata nuqaqa animaykichis kay Iglesia Católicapi imageniskunaqa mana yanqapaqchu kashan. Ashwanpas nuqanchis primero que nada iglesianchis churan chay imagenkunataqa imapaqmi. Nuqanchis Diosta yuyarikunanchispaq. Manachus imagen kanman wasinchispi chayqa mana ni siquiera Dios llamantapas yuyarisunmanchu, mana mañaykullasunmanpaschu, rik? Chaymantapas mana chayllapaschu. Ashwanpas imagen de santos, por ejemplo San Juan Bautista, otaq San Francisco, ejemplonta siguinanchispaq. Entonces chayta nuqanchis wayquna panaykuna ejemplonta siguinanchis chay santokunaqta. Mana yanqallachu imagenes churaraynan, mana yanqallachu cruztapas warkukunayki. Ashwanpas nuqanchis Diosmanta yuyarikunanchispaq. Por ejemplo, nuqa kay imagenniyuq nuqa kunkaypi kashan warkusqa riki. Hinaspa mana chariki wayqiypanay pikunaq a ver imagennikis kashan kunkaykichispi. Ahí está rosario kashan. Entonces, sichus nuqanchis riki mana apasunmanchu chayqa, mana wayqiypanay ni siquiera allinllatapas comportakusunmanchu, riki? Siquiera manchariykunsiya riki. Entonces, anchaymi wayquna panaykuna siempre apananchispuni anki cruzchanstapas kunkallanspipas wayquna panaykuna. Hina kaqtinqa chayllata compartiykichis, kunanqa paqarinña o más tardeña compartimos aquí suq temakunata. Gracias, hermano. Entonces, un fuerte aplauso a nuestro hermano.